croeso cynnes iawn i chi gyd. Diolch i chi am uno gyda ni y bore yma. Yn hefyn cynta ni bydd yr entrada traddodiadol i ni'n defnyddio yn y crwys. Emyn 53 aba beth a ddolwn ac wrth flaen am grymwn tŷ a garwn. Diolch yr arglwydd, diolch o chi'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Do carodd Dyw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, er mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef beidio am mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Newol dad y mae pob calon yn agored i ti, pob dymuniad yn hysbys i ti, ac ni allwn guddio un dim o ddiwrthyt. Glanhau'n calonau a fflamd ysbryd glân, er mwyn i ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon trwy Iesu Grist ein harglwydd. Nefol dad, cyffeswn i ni bethu yn dy erbyn, mewn meddwl, gair a gweithred. Nid ydym wedi dygaru a'n holl galon, na charu ein cymydog fel ni ein hunain, ac yr ydym wedi methu gwneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym ac yr ydym yn o ddifrif yn edu farhau. Er mwyn dyfab Iesu Grist a fi farw trosom, maddau'n i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, ffordd gwirionedd a chariad, fel y cerddwn fel plant y goleini. A'r darlleniadau bore yma, y cynta o'r efengylau, efengyl lyc ar ail bennod, a'r Hugain. Dechrau gyda adnod 35, yr Iesu'n sôn wrth i ddisgyblion, wrth i danfon nhw allan, eu hanod nhw ynglyn â mynd â pwrs, cod a chleddyf, ac yna mae'r darn yn arwain at y weddi fawr a'r choferiadol, y weddi ar fynydd ar olewydd. Dywedodd wrthynt, pan anfonais chwi allan heb bwrs na chod na cysgidiau, a fioch yn bryn o ddim. Na ddo ateb a sant, meddai yntau, ond yn awr, byddyd i'r hwn sydd â ffwrs ganddo fynd ag ef i'w ganlyn, a'i god yr un modd. A'r hwn nid oes ganddo gleddyf, byddai iddo werthu ei fantell a phrynu un. Rwy'n dweud wrthych bod yn rhaid cyflawni yno fi yr ysbrythyr sy'n dweud, a chyfrifwyd ef gyda throseddwyr. Oherwydd y mae'r hyn a rhag ddywedwyd amdana fi yn dod i ben. Arglwydd ateb asant hwy, dyma ddau gleddyf. Meddai yntau wrthynt, dyna ddigon. Yna aeth allan a cherdded yn ôl ei arfer i fynydd yr olewydd. A'i ddisgyblion hefyd yn ei ddilyn. Pan gyrhaeddodd y fan, meddai wrthynt, gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Yna ymneilltuodd Iesu oddi wrthynt tuag ergyd carreg, a chan bedlunio dechreuodd weddio gan ddweud, fy nhad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthyf. Ond gwneler dewyllus di
nid fy ewllus i. Ac ymddangosodd angel o'r nef a'i dyfnerthu. Gan gymaint ei ing yr oedd yn gwyddian ddwysach, ac yr oedd ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddaear. Cododd o'i weddi, a mynd at ei ddisgyblion a'i cael yn cysgu o achos ei gofyd. Meddai wrthynt, pam yr ydych yn cysgu? Codwch, a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Ac yna gan symud at yr epistolau, epistol Paul at yr Efeiniaid, rwythfed bennod yn nod 18. Paul yn sôn wrth yr eglwys yn Rhufain am y gogoniant sydd i ddod. Y geiriau hyn wrth gwrs wedi cael ei sgrifennu blynyddoedd ar ôl y geiriau rwy'n newid allan yn yr Efeiniaid. Roedd fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol yw cyfrif ar gogoniant y mae'r dyfodol i'w ddatguddio i ni. Yn wir, a mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am ei feibion Duw gael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwnnau darostyngodd. Yn y gobaith y cae'r greadigaeth hithau, ei rhyddhau o gaeth i wed all y greadigaeth, a'i dwy'n i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddo'n bod yr holl greadigaeth yn ochneidio, ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond yn y ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnau'n ochneidio yno mae'n hunain wrth ddisgwyl ein mae'r bwysiad yn feibion Duw, a rhyddhad ein corff o gaeth iwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ei mhachub, ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Bendithio Duw y darllen o'i air. Amen. Gewn ni offrymu'n gweddïau dros yr eglwys y byd, dros o'n ni yn hunain, gweddïwn. Cyfarfyddwn yn enw Duw creawdwr y bydysawd, ffynhonnell gwir ddynoliaeth a'n tad ni oll. Cyfarfyddwn yn enw Iesu, y gair a wneithbwyd yn gnawd, gwaredwr ein dynoliaeth bechadurus, ac arglwydd pob peth. Cyfarfyddwn yn enw'r ysbryd glân, arglwydd a rhoddwr bywyd, ffynhonell dynoliaeth newydd a'n hysbrydoliaeth ni oll. Gweddïwn am heddwch i'r holl fyd, am les uchaf eglwys Duw, ac am undeb rhwng pawb a'i gilydd. Gweddïwn am y tengnefedd o ddiuchod, ac am iachawdwriaeth bawb oll. Gweddïwn dros bawb sy'n rhannu yng ngwaith yr eglwys, ar iddynt gyflawni eu gweinidogaeth a chalon lan a chydwybod bur, a chyhoeddi efengil Crist yn ffyddlon mewn tystiolaeth a gwasanaeth. A gweddïwn dros fywyd ac addoliad Eglwys y Crwys, gan gofio mae'n holl aelodau, a phob un sydd mewn unrhyw ffordd yn gysylltiedig â hi. Ac fe wyddiwn dros bob un sydd yn ymuno â ni dros y we, neu a fydd yn dilyn y gwasanaeth yma yn nes ymlaen ar y we yn ehangach. Cofiwn yn benodol am yr aelodau hynny sydd yn dioddau gweiledd ar hyn o bryd. Gweddïwn dros ein byd. Gweddïwn dros ein llywodraethwyr mewn llywodraeth leol a chenedlaethol. Iddynt geisio a chanfod arweiniad di. Iddynt fod yn deyrngar i'r hyn sy'n iawn a chyfiawn. A cheisio bob amser hyrwyddo buddiannau uchaf pawb.
ac yn ystod y cyfnod yma yn benodol fe wedi'i dros ein gwleidyddion, a rhai sydd â'i geiriau yn dylanwadu ar ein ffordd o fyw yn ddyddiol. Cofiwn am bob un sydd yn byw yn gyson yn llygad y cyhoedd, a'r weinwyr y gwledydd, a rhai sydd yn gyfrifol dros les a buddiannau miloedd o bobl eraill. Gwyddiwn dros gleifion a phob un sydd mewn cystydd. Cofiwn am y rhai sydd yn gweithio mewn unrhyw ffordd y meysydd iechyd a iachad. Dros y rhai sy'n wynebu marwolaeth, y profedigaethus, yr unig a'r trist. Gweddiwn dros y tlawd ar anghenis, dros y newynog a'r digartre, dros y rhai sy'n dioddau mewn sefyllfa o ryfel neu wrthdaro, dros ffoaduried, dros y rhai a erlidir o achos cyfiawnder, o ffrwmwn i'n gweddiau distaw personol, gweddiau o ddiolch, gweddiau o gyffes, gweddiau o eiriolaeth dros eraill, ac fe un o'n y gweddiau distaw hynny gyda gweddiau'r Eglwys ym mhob man ac ym mhob oes. Mewn cymdeithas a holl bobl ddew yn y nef ac ar y ddeiar, cyflwynwn ni'n hunain a'n gilydd a'n bywyd oll i Grist ein harglwydd. A gan ddefnyddio'r patrwm o weddi a roddodd Grist i'w ddilynwyr, geiriau gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, Sancteiddi'r denw, deled y deirnas, gwneler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol a maddau ni ein dyledion, fel y meddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can eis eiddo ti o'r deirnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Yn hymyn nesaf, 527 cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloi'r nasur i'w ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3:1 i achub gwael golledig eog ddyn.
Ac ar ôl y traddodiad, newn ni cyd-adrodd geiriau gyffes fer o'n ffydd gyda'n gilydd, a gyffes fer fel arfer ym mhob liturgi, neu'r gyffes, neu unrhyw gyffes yn cael ei dweud yn ystod gwasanaeth neu dathliad o'r cymun. Credon y new dad holl alluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig enedig fab, ein harglwydd a'n gweredwr. Trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau gan faddau ni ein pechodau a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwy ddwef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysbrythyrau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn yfodiad teyrnas Duw, ac yng ngobaith gwynfyledig y bywyd trafyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn yw gogoneddi Duw, a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Amen. Cyn i'w rando ar eiriau sefydlu swper yr arglwydd gan yr Apostol Paul. Clywn eiriau sefydlu swper yr arglwydd yn ôl yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i o ddiwrth yr arglwydd, ar hyn hefyd adroddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef Gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Ar un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Efelychwn felly esiampl ein harglwydd Iesu mewn gair ac mewn gweithred. Ac os newch chi gymryd at y bara a'r gwin a'i gosod, lle mae'n gyfleus i chi yw derbyn. Gweddiwn. Y mae'r arglwydd yma a mae ei ysbryd gyda ni. Clodforon di, dad holl alluog, am i ti greu pob peth, ac am i ti ein gwneud ninnau ar dyddelwyd eich hun. Diolch hwn am i ti pan oeddem eto yn dychyduriad, roed unig fab Iesu Grist i fyw fel un ohonom, i ddioddef marwolaeth ar y groes ac wedyn atgyfodi er mwyn ein hychyduriaeth. Felly gyda'r holl greadigaeth yn y nef ac ar y ddeiar, datganwn dy enw mawr a gogoneddus, gan dy foliannu'n wastad a dywedig, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, Dduw pob gallu a grym, nef a ddeiar sy'n llawn o ffygoniant, Hosanna yn y goruchaf. Felly o dad nefol mewn moliant a diolch, coffawn yn awn aberth ein harglwydd Iesu Grist, cyhoeddwn ei atgyfodiad buddigol eithus, dathlwn ein gwaredigaeth trwy ddo ef, ac edrychwn am ei ddyfodiad mewn gogoniant mawr. Trwy rymd y ysbryd glân, bendithia y rhoddion hyn o fara a gwin, cynnyrch y ddeiar a llafur ein dwylo, fel y bydd i ni drwy ddynt gyfranogi trwy ffydd o gorff a gwaed ein harglwydd byw, a chael ein hatgyfnewthu i'w wasanaethu ac i dystiolaethu yn y byd. Una ni a Chryst, a chymdeithas ei eglwys trwy'r byd, ac ar cwbl anweledig o dystion. Arwain ni oll yn y diwedd i wledda gyda thi yn llawenydd dy deyrnas drafyddol, ac i ti, Dduw holl alluog, yn dad, mab ac ysbryd glân, y bob pob anrhydedd a gogoniant, y nawr a dros byth.
Amen. Mewn i fuddod i orchymyn yr Arglwyddus i Grist ac i'r cof amdano a gwnawn ni hyn. Yr hwn yn nos y brydychwyd ef a gymerodd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, er cof amdanaf. Iesu o'n Duw trigarhaw'r thym. Iesu sy'n dwy'n ein pechodau trigarhaw'r thym. Iesu a chawdwr y byd, rhoi ni dydangnefedd. Dewch, derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosoch, ac ymborthwch am nwef yn eich calonau trwy ffydd gan roddi diolch. Crist, bara'r bywyd. Corff Crist a'ch cadwo yn y bywyd trywyddo. Gwaed Crist a'ch cadwo yn y bywyd trywyddo. A gyda'n gilydd geiriau'r weddi wedi'r cymun. Ein tad, diolchwn i ti am y fraint o gael dod eto at dy fwrdd i edrych mewn rhyfeddod ar y gwaith a gyflawnodd ein gwaredwr trwy y farwolaeth ar y groes. Trwy ddo ef o ffrymwn i ti ein hunain ein huneidiau a'n cyrff i fod yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gen i ti. Cadw ni o fewn cymdeithas ei gorff yr Eglwys a danfon ni oddi yma yng Ngrym dy ysbryd i fyw ac i weithio er clod a gogoniant i ti. Amen. A'n hemi nesa, 408, Halleluja, Halleluja, roddwn diolch i'n harglwydd Duw. Thank you.
mewn tangnefedd i garu ac i wasanaethu'r arglwydd. A bendith diw holl a lliog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chi yn wastad.